Di un otro professor m'a siña e parti di epidemiologia. Dus e ko great ta ku niun hende no ta wòri ku titel, nos tur a kuminsá traha huntu, anto unda mi ta bai ku esaki? Dus huntu ku Universidat di Virginia Tech ku Yale nos a traha un protokòl pa protehá pais, nos a traha un protokòl pa protehá restaurant, nos a traha un protokòl pa protehá hotel. Anto nos a publiká e protokòlnan aki, tur hende por usa nan, nos no ta pidi sèn p'e, ta gratis e ta, dus tur hende por us'é. Unda mi ta bai ku esaki? Pasobra awor mi ta bai duna bo un kontesta. Tin diferente parti di e protokòl ku bo por implementá. Anto mas parti di e protokòl bo implementá, manera tur e medinanan den e outo, mas bo implementá, mas safe e kos ta bira. Den nos kaso nos mester realisá tambe ku Kòrsou ta diferente di Hulanda. Hulanda ta un pais habrí. Bo por drenta Hulanda ku outo, ku bus, ku trein, ku avion. Fe Bèlgika, fe Alemania, bo no por sera un pais manera Hulanda. E bentaha di Kòrsou ta nos ta un isla. E virus no ta landa bin Kòrsou ni ta krese na mata. E ta drenta dor di bo haf òf bo aeropuerto. E kantidat mas grandi di hende ku ta bin nos pais ta dor di hato. Anto ta hopi simplemente bisa, Valeska, loke no ta drenta no por plama. Dus un problema ku nos tin awor aki ta ku bo ta hasi bo PCR test. Mi mes, laga nos usa ami komo ehèmpel. Djamars mi a hasi mi test, el a sali negativo. Mi a sali djamars, mi a sali djarason, djaweps meinta mi tabata tin yen reunion ku yen hende. Dus tabata tin un chèns ku mi mes por a keda infektá. Djaweps mi a bula bin Kòrsou. Mi amigu Tico Vos, ku mi ta gosa masha hopi, el a invitá mi, nos a bai yen kaminda. Mi ta kere seriamente, Valeska, den tres dia por lo ménos mi a topa ku 350 hende. Danki Dios, riba djadumingu e tèst di antigen a sali ku mi tabata negativo. Pero imaginá bo ki e konsekuensha lo tabata si mi tabata positivo. Mi lo ta, mi lo ta, mi lo tabata loke nos ta yama un superspreader. Anto esei ta eigenlijk e virus. Hopi hende ta papia over di e R. Ja? Nan ta bisa e R mester ta bou di un. Esei ta suponé ku un hende ta pega solamente un hende. Asina no e virus ta tra. E virus ta tra, un hende ta infektá, e hendenan rondó di dje e ta plama mesora. E ta sali na unu pasobra tin djis un par di hende ku ta hasi esei. Pero ora bo tin manera un ravelli ku ta topa hopi hende, e chèns di plama ta bira masha grandi. Wak, hende por bisa e ora ei, Ya, pero Ravelli, bo ta hasi pániko awo. No, wak, mi ta haña esei un problema awo? No, pasobra awo aki den Hulanda tin 10,000 hende infektá. Nos sa esei pasobra gobièrnu di Hulanda publiká e data aki. Ke men 10,000 hende di e 17,4 mion hende den Hulanda, e chèns ta masha masha chikitu. E problema ta, e data ta komprobá ku den òktober e 10,000 i piku hende ta bai bira por lo menos 200,000 hende. Pero laga nos gewoon pa hasi e rekensom fásil, laga nos bisa ta 150,000. Esei ta 15 bia mas grandi ku awe. Unda mi ta bai ku esaki? Awor ku nos ta lesa seis kaso importá. Atrobe nos ta papia over di informá korektamente. Mi ta bisa e tekst ei ya kaba ta mal informashon. Pasobra hende ku ta les'é, ta les'é di forma an, nan a gara hendenan. No. Echo ta ku eigenlijk loke tin pará ku ta seis hende 3 dia largu a kana rònt di bo poblashon. A kana rònt. Anto por a infektá bo. Imaginá bo, pasobra mi a bisa 15 keer. Dus e seis ei keer 15 na 90. Imaginá bo awor ku bo ta lesa ku den òktober 90 hende infektá a kana rònt den bo poblashon 3 dia largu. Esei tabata nos problema aña pasá. Hende ta lubidá e data, pero den òktober na Kòrsou e kos a kuminsá plama masha duru, nèt dor di esei. Dus, long story short, e kos mas importante ta pa nos tèst na hato mes. Ami ta bisa frankamente, ignorá vaccin paspoort, ignorá, pasobra esei dor di Israel no sa kaba ku e bakuna, e bakuna no ta bai protehá bo ku Delta. Ignorá paspoort, ignorá PCR tèst di antemano. Esei, anto tèst na hato. Esei ta bai duna nos un par di bentaha masha masha grandi mes. Na promé lugá, awoki Ravelli ora ku e bin Kòrsou, e no solamente mester a paga hopi sèn pa un ticket, pero mi mester a paga 100 euro na tèst. Si mi no hasi esei, e entrada pa mi pais Kòrsou ta bira mas interesante, pasobra e preis pa drenta Kòrsou lo baha. Esei ta number un. Number dos, instead, en bes ku e turista ta paga 70 euro na Kòrsou, no, e ta paga 70 euro na Hulanda pa e PCR, e ta pag'é na Hato. Dus esei ta entrada. Entrada ke men, wak, entrada, anto esei tambe, anto mi ta tende hopi politico papia over, ma siña e palabra ei di politico, cupo di trabou. Si bo hasi test na Hato, bo ta cobra e 35, esei ta nifica cupo di trabou. Esei ta un otro cos positivo. E di tres cos positivo ta, Merca ya caba, anto WHO mes a bisa, nos no ta acepta e paspoort di vacuna. Un mericano no ta bay un pais cu ta exigi un vaccin paspoort. Si Corsou laga e cos ey cay, nos ta bira interesante como pais pa hopi otro hende cu si e ora ey por biaha bin Corsou. Esey ta e esey. E di cuater ta, manera mi a bisa caba, loke no ta drenta no ta plama. Esey ke men cu e tin lo tin hopi menos hende contagia. Ora bo tin menos hende contagia bo ta keda. Bèrdè, awor ki Hulanda a bira kòrá pasobra e kaso positivonan a subi. Dus si nos no tin kaso positivo, nos ta keda bèrdè. Bèrdè ke men nos ta keda abrí, bèrdè ke men turista ke bai un lugá safe. Dus pa mi ta kompletamente opvio ku Hato mester ta e focus number un di tur hende, di tur hende. Dus esei ta un parti hopi grandi ku mi ta kere. Nos mester focus riba dje. Anto esei, francamente, ta un di e rasonnan mas grandi cu mi ta akinan. Sí, mi a bini puntra bo, bo a cuminsa purba wak cu nos por yega einan? Sigur, sigur. Anto mi mester bisa bo, Valeska, mi a haña hopi reaccion sumamente positivo di diferente organisacion politico, di diferente organisacion di sindicato, por ehempel. Dus, no, mi ta kere, laga nos bisa asina aki. Di tur e reakshonnan ku mi ta haña, 99% por lo ménos tur ta bisa eigenlijk, eigenlijk nan ta bisa e koki ta asina lógiko, nos no ta komprondé ku nos no hasi atinda. Si un hende puntra mi, bo sa pakiko e no ta wòrdu hasi? No, pasobra mi no tin bala di kristal, pero anto esei mi ta purba splika hende tambe, pasobra mi ke pa nos uni. Esei ta un otro kos, mi ke pa nos uni huntu. Nos mester komprondé ku un organisashon mundial manera WHO ta sumamente poderoso. Nos a nota, mi ta duna un ehèmpel, Suesia a tuma un ruta kompletamente diferente pa kombatí e pandemia. Awor despues un aña nos ta haña sa ku Suesia a tuma e ruta korekto. Nan no a hasi lockdown, nan no a hasi toke de keda, nan no a mantené distansia. Úniko kos ku nan a hasi, anto esei ta mi di dos punto, nan a konsientisá nan pueblo. Haiti, mesun kos. No tin vaksin, pasport, ni bakunashon na Haiti. Ni bakunashon. Kasi no tin covid einan. Pero unda e unda mi ta bai ku esaki? Suecia a tuma e un un ruta kompletamente diferente. Ke pasa? Inmediatamente Finlandia, Noruega, tur pais rondó di dje a ataka, no ataka komo guera, pero nan a sera frontera, WHO tabata kontra di nan, RIVM tabata kontra di nan. Dus eigenlijk E pais a sufri, bo por bisa, pasobra otro pais a a mira nan manera, mi no sa kon bisa ku ei, den hulandes nan ta bisa, el a bira e zwarte schaap. Dus e e desbentaha di esei ta ku awoki otro pais ku tambe ta pensa di kana un otro ruta, ki nan ta tende? Tene ki dòp pasobra no ke bira Suecia. Mi ta kere esei tambe ta un faktor masha grandi ku nos komo Kòrsou mester rekonosé, Ku tin otro entidat poderoso ku ta bezig di wak nos manera falki, dus nos mester kana un liña, laga nos bisa, tene kuenta ku e parti ei. Dus por ta esei ta un di e rasonnan ku nan ta un tiki slow pa tuma esei, pero mi tin konfiansa ku nos lo yega einan si. Anto, anto frankamente, Valeska, nos no tin un opshon. Pasobra e mekániko aki a prognostiká ocho kos korekto, mi no a faya ni un bia. Anto mi ta prognostiká, públikamente mi ta bisa dos, sei, fei dos di mei mi a prognostiká esaki ta kaba, si nos no tuma e medida aki, nos ta bai será mitar di òktober, fin di òktober por lo, por lo lasto, anto nos ta keda será òktober, novèmber, desèmber. Anto no, esei no ta un opshon pa nos. Sí. I keme bo ta bezig papiando ku esnan ku eigenlik e desishon aki ta den nan man? Sí. Sí, esei sí mi por bisa. Sí, sigur. Anto te ainda e, e, kon mi ta bisa esei? Bo ta, bo ta, bo ta hañando oido? Nan tin oido Sigur, pa bo? sigur. Esei mi mester, nada kontra di niun hende, pero si mi kompará e reakshon ku mi a haña di e gabinete aki, anto mi kompará e reakshon ku e gabinete anterior, ta dia i nochi diferensha. I e diferensha ta shen ochenta grado. Mi ta, anto ta p'esei mi ta sumamente, mi ta apresiá sumamente e reakshon ku mi a haña te ainda. Bo ta haña tambe ku nos mester kuminsá informá nos pueblo di tur dos banda? Sigur, no tin opshon. Pa mi, si bo ke, wak, mi wela tabata yamá Dicha, Dicha Schenk-Chatelain. Mi wela a kresé mi, bo por bisa. Anto el semper a bisa, Dicho ta dicho pasobra dicho ta bèrdat. Anto un di e kosnan ku el a siña mi, si bo mes, si bo no ta konfia otro hende, nan no lo konfia abo tampoko. Dus, pa mi, ami ke, ami ta konfia mi pueblo. Dus mi ta konfia ku si mi informá nan di un forma adekuá, mi ta mustra nan ku nan ta digno. Mi ta mustra nan mi tin rèspèt pa nan. Anto si mi mustra nan esei, nan lo komportá ku dignidat, nan lo komportá ku rèspèt. Nan, mi, mi, mi por konfia ku nan lo komportá nan mes eksaktamente na e, e mihó manera. Pasobra esei ta e problema. Awor aki, e ta manera mucha. Si mi bisa e mucha, esaki ta e regla, no mishi e stof. Nos tur a siña ku ei, no mishi e stof. Pero bo no ta splika pakiko e mucha ta mishi e stof, e ta kima su man tòg. Ora mi bai seka e mucha, mi sende e stof, e ta bira kayente, mi ta tuma, mi ta kue su man, mi ta buta bandi di e kandela, e ta nunka su bida e no ta bin mishi e stof pasobra bo a siñ'é e kos. Anto esei mi ta kere ta un di e foutnan e gabinete anterior a solamente bisa esaki ta e medida, esaki ta e medida, esaki ta e medida, pero no a splika e siensia tras di dje. Anto esei Haiti por ehempel a hasi sumamente bon, nan a splika nan poblashon kon e virus ta dai te asta nan a bai seka iglesia, te asta voodoo priester ku ta e hendenan den nan bario, den nan komunidat. Anto nan manera un virus a kuminsá plama e informashon den nan komunidat, anto ta p'esei Haiti, si bo kompará ku Kòrsou, 35 bia mas mihó. Anto kòrda bon, Haiti ta un un pais sumamente pober. Sí. Awel, si bo wak nan performance kompará ku nos, dia i nochi. Sí, sí. Interesante papia ku bo, Edsar. Te ki dia bo ta na Kòrsou? Dia 29 di yüli. Ke men bo tin un ratu mas akinan pa mi ta i mi ta suponé ku bo ta drùk drùk bon di plan, nan sòru di planiá bo kompleto. Sí, sí. Mi amigunan ta bezig di di planiá mi masha, pero mi ta akinan pa esei. Dus ya, si hende ke informashon mi t'ei, pasobra uiteindelijk esei ta mi úniko meta, pa mi bien kinan, pa mi informa, pa mi yuda informá, paso pa di e forma ei nos tur bai dilanti. Sigur. Kontento di a papia ku bo i loke ku bo a papia ta make sense. Paso mi ta kere nos tur mester buta man na obra pa nos bai Bo no ta bai kaba ku e virus kompleto manera bo a bisa pasobra coronavirus ta ei pa keda. Correcto. Pero bo mester bai siña con deal cuné. Manera nos a siña deal cu grip. Sí. Esey ta nos unda nos mester bai. Pa deal cuné di un forma cu e ta manera con nos tabata deal cuné antes cu grip. Correcto, sí. Rafaeli, Edsar danki pa tabata hunto cu nos y danki na nos hendenan pa sigui otro programa. E biaha aki nos ta den Edsar Ravelli den cas akinan na Kòrsou. Danki.